Thank you.
Başkanım.
Come on!
ながら4分間に5分間に5分間に Gracias. Фотоға түсірейік, полиада түсір көрігіп, фотоның шығын шығын. Қандырам бүтінен ба? Аха. Қан бұлайын, бұлайын. Қолым есеттіңізсін ба? Қолым есеттің ба? Қол жүрді. Ротация жасап отырғыз бәрі састапты, түмені. Да. Сатип әкемеген дүрінген дұрс болады. Бля! Ебать! Где волос дает саламой, да? А вы он и трамой, да? Кем рамада, да? Адлет. Интересно. Thank you.
Матчтан кийин балдар сүрөткө түшсө поледе сотко менчи. Сен жакын турсуң го? Иә. Баарын тургуза берсең мен ага дейин кетип калам сотко менчи. Yeah.